ponakan dak? Dak punya dulur-dulur yang anak kecil? Oh, pantesan kau katek ati. Wajar. Kalau punya dulur kecil, kau ado ati pasti. Kau pikir perut budak digel-gel cukup cak mano rasonyo? Aku, ya, aku lagi tanam sedih, bedal-bedal. Yo. Wajar kan kalau kau disuruh wong? Hah? Bukan kau? Bukan, temen aku. Temen kau? Siapa temen kau? Baju coklat, baju coklat. Baju coklat kawan ini, Bu. Baju coklat makan modal tadi dio ni. Kawannyo. Tigo dio ni. Ado yang nyingok si Reno, Reno nyingok. Reno ingat rainyo tu nyo. Reno lanang tu. Nak nyulik siapa tu? Yo dio ni banding hari. Pingsan dio ni tadi di PT Kelas Manik, kami selametke. Modus, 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 modus. HP-nyo tadi tu lah, Kak. Balik. Nak katek keluarga kamu? Hah? Balik ke mano kau? Kau balik ke mano? Hah? Tujuh lu. Kakak kau ado. Nah, kakak kau benjot ke yang mesen nyulik itu lah. Kau tadi ngomong Kertapati, ini Tujuh. Oh. Ah, kakak kau benjot ke sampai mesen nyulik itu. Iyo. Tunjuk ke bae kakak kau tu. Eh, jangan anak uwong. Lagi bunting dia ni, bunting kan? Berapa bulan bunting? Dua kan? Nah, nah, anak kau bae kagek nah, lahir ke anak kau eh, njuk ke. Lihat ni. Ya? Nah, njuk ke, banyak-banyak ke anak kau tu. Buat anak banyak-banyak kek, njuk ke yang nyulik tu ya. Berapa duit? Bahaya ni. Bahaya ni, bahaya ni. Bawa lah Pak RW, dak apa-apa tu. Min, colek, Min, colek, Min. Kalau di dalam inilah budak ya. Ah, rayu, tengok an.